Aap, tassa massakkut aallakaatitsinerput nangeqqissavarput. Aamma dommerip ilasallattaarneri qularnanngitsumik immaqa nalunaaqutaq uniulaarlugumik kinguneqartartussaanera ilimanaareermat massakkut kinguaattuulaartunnguamik aallarteqqittussaavugut massakkut suli kissasserput aatsaat dommerit massakkut avalaltik tassalu unammisussaapput B-67 Nuumminngaanniit unammisussaallugu T-41 Aasianninngaanniit. Kaapap dommerip nalunngilluaramik taakku atii immaqa oqaatigilaarsinnaavai. Dommeriussoorlu Albert Brandt Qeqertarsuarmiit, linjedommeriussappullu Nikolaj Hallmann Upernavimmiit, taavalu aappaattut linjedommeriussooq Paul Olsen Sisimiut, fjerde dommeriussallunilu Aqqaluk Brandt Aasianniit. T-41 avalaqqaartussatut massakkut avalaqqaartorissua Simon Thorleifsen, Inuujuk Ostermann Søholm, Søren Olsvig, ullumikkut anføreriusoq, Musa Ostermann Søholm, Johannes Stock, Paul Duma Kuku, Pavia Seestad, Angutitsiaq Christensen, Jaakunnguaq Larsen, Malik Christensen kiisalu Mikkel Ostermann. B-67-illu ullumikkut avalaqqaarsimasorissavai. Looqi Svane, Johannes Sigurdsen, Niels Svane, Peter Knudsen, anføreri, Nick Petersen, Malik Juul, Johan Bisgaard, John Ludvig Broberg, Maasi Maqi, Aputsiaq Bech, Norsaq Lund Mathiussen, taakkulu arsartoqeqqassavaat B-67. B-67 tassa ukioq kingulleq pissartaanikuuvoq, pissanganarporlu ukioq manna qanoq ingerlassanersoq. B-67 tassa ukiut tulleriiginnaat pingasut kingulliit massakkut pissartaavoq. Aammalu T-41 eqqaamanerlunngikkutsigit 2011-imi Sisimiuni aamma naggataarutaasumik unammersuartoqarnerani peqataanikuuvoq kingullermik, taassanilu normu tre-nngornikuupput. Tassalu oqaluttuarisaaneq sikkami arsaannermi imaappoq Nagdlunguup B-67-illu kisimik tulleriiginnarnik pissartaaneq pingasoriarlugu tigumisarnikuuaat, aammalu klubbit taakku marluk kisermaajupput massakkumut quleriarlutik nunatsinni pissartaasarnikut. Tassa taamaakkami pissanganarpoq massakkut B-67-ip uani unammersuarnermi sumut killissinnaanera, taamaaligunik pissartaaneq angusinnaagunikku tassa kisiartaat isikkanileriartussaassapput, aammalu immaqa oqaluttuarisaanermi sisamassaat ingerlaannartumik pissartaat, kisianni tassa unammersuarneq aatsaat aallartippoq. Ullorlu arfininngorpat finale naammassineqarpoq aatsaat paasisussaavarput kikkut tassani pissartaassanersut. Uani nipaallisimaarnermi qinnuteqartoqarsimarpasippoq aamma taanna ileqquuvoq, tassa T-41 anføreriata Søren Olsvig ajoraluartumik anaanaa toqukkut qimagussimagami. Taamaammat nipaallisimaarnermik ataqqinninniarluni massakkut pisoqarpoq. Aap, qujanaq, taamaalilluni eqqaaniaaneq nipaallisimaarnermik pereermat B-67 Nuumminngaanniit kiisalu T-41 Aasianninngaanniit unamminerat aallartittussanngorpoq. Tassa ullumikkut unamminerit aappassarivaat taanna. Aamma T-41 pissanganartutut oqaluttuarineqaqattaarnera ullumikkut qanoq isikkoqassanersoq takussavarput, aamma unammisassaat misilittagartuukasiupput, kisianni aamma T-41-miut Aasiammiut aamma arsarnermik nuannarisallit arsarluartarnera taanna takornartaanngimmat pissanganarpoq unamminissaq qanoq ingerlasinnaanera. Tassa B-67 Kimmut saassussissaaq taavalu T-41 Kangimut arsaaffiup illoqarfimmi inissisimanera aallaavigalugu tassa suli anoreqanngilaq. Atit imaassinnaavoq ajornartorsiutigilaartarigut. B-67. Sungiunniaqqaartussaassagutsigit ilai ilisarnarpoq taakku atit immaqa ingerlaannaq taasarsinnaassavagut. Indkast B-67-imut. Niels Svane ilummut miloriussiniarluni arsaaffikornippaa. Siumukanneq. T-41-miut siulliuffigalugu. Siumut qutsiakkaakkut arsaq anisillugu. Indkast B-67. Ilummut. Kingumukanneq B-67. Indkast B-67-imut. Ilummut. B-67. Frisparkissooq tunuaniit ajakkamiuk. Nummer 10. Naa. Maasi Maqi, B-67 piareersarpoq. Siumut isimmitsissalluni. Qeqqata tungaanut. T-41 siulliuffigalugu. Paul Tuma, Kuku. Siumukanneq iluatsinnagu B-67 anføreriata Peter Knudsen arsaq anisippaa. Indkast T-41. Inuujuk Ostermann Søholm ilummut. T-41 tigummivaa suli. Qeqqata tungaanut kingumukanneq. Arsaq anivoq, indkast T-41-mut. Inuujuk ilummut tunusassarsiorpoq miloriunniarlugu, siumukanneq. T-41. Paul Tuma Kuku. Aamma ajunngitsukasiugami Paul Tuma Kuku. T-41-mi nutaartaannguatsiarpoq taanna. Looqillu ajornartorsiutigineq arsaq tiguaa, tassa Looqi aamma misilittaartuuvoq målini. Pissanganassooq ullumikkut, ullumi tulliuttuni qanoq målit paarilluassanerai. Arsaq pilernguppaat, Norsaq Lund Mathiussenip iluatsinngikkaa T-41. Arsaq siumut aqiinnaraa Looqip. Siumut aamma iliminik tunisaqarani T-41 saassussigaluarpoq. Tigoqqippaat. Qeqqata tungaanut. Qummuinnaq. B-67. Arsaq tiguaa. Nikkip. Siumukanneq qeqqanoorluarpaa T-41-miut siulliuffigalugu arsaq tiguaat saamiata tungaatigut qeqqata tungaanut. B-67 tigoqqippaa. Maasi Maqip. Indkast B-67. Jorni. Jorni. B-67-imut. Hjørnertussanngorporlu Johan Bistrup. Arsaq aariarlugu. Arsanik aallertoqartannguatsiarunaraluarami. Neriussuunga iluatsissasoq taanna arsanik aallertoqartarneq. Nukappialuit arlalissuit maani aallertartut inissinneqarnikuugaluartut aamma ajoraluartumik ersigunnaarsimarpasipput. B-67, Jorni. Johan Bistrupip arsaq inissillualaariarlugu. Qeqqanussuaa. Qeqqanut kingumukanningajak. T-41-miut siulliuffigileraluaraat B-67-ip John Louis Broberg. T-41 siulliuffigalugu siumut. Saamiata tungaatigut. Mikkel Ostermann. Ikersuupput. Tassa ukua T-41 arsartut ilisarnartorpassuupput aamma håndboldertartut. Qularnanngitsumik taanna iluaqutaangaatsiarluni qasujaassusertik maani aamma. Iluaqutigilluartussaagaat ilimanarpoq. Frispark B-67-imut, Niels Svane, siumut, qeqqata tungaanianut, T-41-miut siulliuffigalugu. Suli ingerlappaat, B-67-imiut siulliuffigalugu arsaq tiguaat, Nielsip, siumukanneq. Arsaq pilernguppaat, B-67 siulliuffigigaluaraa, T-41-miut pileriaraluaraat, B-67 toqqiinnarlugu, målmandiat T-41 tigoriarlugu. Simon Thorleifsen. Siumut, talerpiata tungaaniatigut. Paunangaatsiaq. B-67 siulliuffigaa. Qeqqata tungaanianut. John Ludvig Broberg. Arsaq sakkortunaangajallugu. B-67 suli tigummivaat. Maasi Maqi. Kingumukanneq saamiata tungaanut Peter Knudsenip. Ilinnut tuneriaraluaraa. T-41-miut niaqortigut toqqigamiuk. Indkast B-67-imut. Ilumut miloriussissooq Johannes Sigurdsen. Johannesip. Siumut. Qeqqata tungaanianut. B-67. John Ludvigimut. T-41-miut siulliuffigigaat. Peerlugu siumut. Looqillu ajornartorsiutiginagu. Iliminut. Aputsiaq Pikkimut. Siumut. Maasi Maqimut. Maasi Maqip tunisassarsioriarluni. Saamiata tungaanianut John Ludvigimut. John Ludvig talerpiata tungaanut Niels Svanemut. Nielsi tunisassarsioriarluni. Siumukanneq. Iluatsinnagu T-41 peerpaa siumut. Indkast B-67-imut. Taakku aamma aallartinnerat soorluuna mianersorpallaalaartumik aamma aallartittut qularnanngitsumik unammineq siulleq aamma taamaatsitsisarami tassa mianersortorujussuupput imatut saassussiniarneq pinngilaat kisianni qeqqaniinnerorpasipput massakkumut arsaanneq. Taanna tupinnartuliaanngilaq aamma aallarteqqaarneq taamaattarami kisianni tassa pulajartuarnissaannaas qularnanngilaq. Nielsip siumut qutsiakkut. T-41-miut siulliuffigalugu saamiata tungaatigut. B-67 siulliulluni. Ingerlappaat John Ludvig kingumut. Aputsiaq Pick qeqqata tungaanut. Peter Knudsen saamiata tungaanut. Johannes Sigurdsen utertillugu Peter Knudsenimut. Peter talerpiata tungaanut. Maasi Maqimut, Maasi Maqip målmandimut, Looqi Svanemut, Looqi Petermut, Peter ingerlatilaariarlugu iliminut tunisassarsiorpoq, siumut, Norsaq Lund Mathiussen, T-41-miut siulliuffigigaluaraat, frispark. Norsaq Lund akersuunnikkaalaapajugami tassa ajugaaniarfigisarpai taamaattut. Tassa Norsap nukittoqutiginngikkaluarpoq taanna qasuttuilluni sukataarluni arsartarnini. T-41 målmandiata siumut. Qeqqata tungaanianut. John Ludvig siulliuffigalugu B-67 tigugaluaraa T-41 tigoqqippaa. Siumukanneq talerpiata tungaatigut. Peterli arsaq siulliuffigalugu. Siumut. Malimmut. Maliup Norsaq Lund Mathiussen takinaarlugu T-41 målimiittuata ajornartorsiutigalugu arsaq tiguaa. Iliminut tunisassarsioriarluni. Simon Thorleifsen. Qutsiakkut. Qeqqata tungaanut. Boltumakuku. Angutitsiaq Christensenip angumeerinngitsooramiuk. Maliup arsaq siulliuffigalugu anisippaa. Indkast T-41-mut. Arsaq tigoriarlugu. T-41-miut ilummut. Qeqqata tungaanut. Ai. Taama piniarunarnagu Pavia Siegstadip kiinaatigut toqqisuungajaavigunarpaa. Aajuna arriillutik sinnerani. Suu naamik taamatorsuunanngikkaluarpoq. Suu, taava Looqip arsaq inisseriarlugu. Johansimut, Johannesip siumukanneq. Arsaq anivoq. Indkast T-41-mut. Ilummullu miloriussissooq Inuujuk siumukanneq. Arsaq aneqqimmat indkast B-67-imut. Johannes Sigurdsen siumukanneq. Arsarli Nikkip attortuugaluaraa kisianni ingerlaannarpoq T-41 siumut. Uusap siumungaatsiaq Inuujup. Tassa uani arsarnerup aallartinnerani malunnarpoq tamarmik eqqissisimavallaaratik aallartittut, målmandilli Looqi Svanep torrallavillugu arsaq annaappaa. T-41 siumut arpatassiigaluarpoq iluatsinngitsumik, målmandip Looqi Svanep siumut. Iliminut Maasi Maqimut, Maasi Maqip Malimmut. John Ludvig qeqqata tungaani arsaartipporli T-41-miit. Pavia Siegstad. Pavia Siegstad. Suli tigummivaa aamma Pavia Siegstad. Arsarnermut takussaanngikkaluarluni. Qeqertarsuarmi arsalerillaqqittoq taama ilisarisimaneqarluarpoq. Qeqertarsuup tunuani. B-67 tigoqqippaa. Peter Knudsen. Saamiata tungaanut Johannes Sigurdsen. Arsarli angumera aningaasattoq. Indkast B-67-imut. Johannes Sigurdsen tunisassarsiorpoq. Qeqqata tungaanut John Ludvig. Inortutallalluguli aamma B-67 tigoqqippaat. Iliminik tunisassarsiorpoq. T-41-miut siulliullugu tiguaat. Frispark. T-41-miut assorujorujussuaq inummiit inummut akersuuteriallaqqipput. T-41-miut assut Søren Olsvig. Ingerlalluarput. Akersuulluarlutik. Siumut saamiata tungaanut. B-67-ermiut siulliuffigalugu. Siumut talerpiata tungaatigut. B-67 saassussiniartoq unitsippaa. T-41. B-67-ip arsaq tiguniarsarigaluaraa. T-41 saamiata tungaaniit saassussilluni. Paul Tuumakuku. Iliminik tunisassaqanngilaq. Arsaq aninngitsoq. Looqi Svanep ilini. Linjedommeri aalaterivoq, frispark B-67-imut. Nielsip kingumukanneq. Uterteqqillugu Nielsimut, B-67 siumut. Siumungaatsiaq. Siumungaatsiaq. Kisianni angumeerneqanngitsumik. T-41 målmandiata tunisassarsioriarluni siumut, qutsiakkut talerpiata tungaanut. Kia siulliuffigisanerpaa, T-41-miut siulliuffigaat, kisianni John Ludvig Broberg B-67 kingumukanneq. Aputsiaq Piak. Aputsiaq Piak siumut. Norsaq Lund Mathiussen. Arsaq anivoq. Indkast B-67-imut. Niels Svane. Tunisassarsiorpoq. Ilummut siumukanneq qeqqata tungaanut. Tunuaniit ajakkaluarpaa, dommeri oqarpoq naamik. Frispark T-41-mut. Søren Olsvig. Naamik. Aappata. Jakob Larsen, siumut. Aqinnerlulluguli B-67 siulliuffigalugu. Aammalu iluatsinnagu T-41-miut tiguaat. Pavia Siegstad. Niatigut John Ludvig. Uterteqqillugu. Tunisassarsiorpoq. Kingumukanneq Johannes Sigurdsen. Qineriarluni siumut. Norsaq Lund Mathiussen tuneriaraluarpaa T-41-miut siulliuffigalugu. Kingumukanneq. Aputsiaq Pick, Peter Knudsen. Arsaq aninngitsoq siulliuffigivaat B-67-ermiut Johannes Sigurdsen, qeqqata tunniukkannianut. T-41-miut siulliuffigalugu. B-67 suli saassussivoq. Maasi Maqip. Johannes. Målmandilli ajornartorsiutiginagu tigoriarlugu iliminik tunisassarsiorpoq. Siumut qutsiakkut. Siulliuffigineqanngitsoq John Louis Webb arsaq tigoriarlugu. Frispark B-67-imut. T-41 arsarnera assorujussuaq aamma nuannerpoq ingerlaannavik unitsitseriartarnerat qanikkaangat utaqqinngilluinnartik unitsitseriartaramik. Indkast T-41-mut. T-41 taanna assorujuk iluaqutigivaat arsaq siulliuffiginiaqattaaginnavikkamikku. Indkast ilummut siumukanneq B-67 tiguaat iluatsinnaguli. T-41-miut tigummigaluaraat B-67-ermiut iluatsillugu. Siumut Norsaq Lund Mathiussen. Kingumukanneq iluatsinnaguli T-41-miut asserluarlugu siumut talerpiata tungaanut. B-67-ip arsaq tiguaat. Munarsua. Aputsiaq. Siumut. Siumungaatsiaq. Offside. Linjedommer Nikolaj Hallmann nappaavoq. Seqernup appariartuaarluni neriuppugut anillaakkiartornera unamminermut akornutaavallaassanngitsoq, tassa kingulliit arsartussat pukkilinerata ilungersuatittussaanngunarpai. Seqernup anillaakkunniarnera. Tassa Simon Thorleifsenip siumut. T-41 suli tigummivaat. B-67 Niels Svane siumut. Iluatsinngitsoorlugu T-41-miut tiguaat. Saamiata tungaatigut. Aputsiaq Pikkillu siulliuffigalugu aamma iluatsippallaarnagu. T-41 assorsuaq akersuuppoq. Målmandi Looqi Svane iluatsilluavillugu annaappaa torrallaavillugu T-41-miut måleriaraluarpoq, linjedommeri nappaaqqavoq. Uani unamminermi. Aatsaat taama ulorianartigisumik T-41 B-67-illu unammineranni periartoqaraluarpoq. Kisianni tassa linjedomeri nappaasimagami utaqqisoqarsimavoq. John Ludvig iluatsinnaguli T-41-miut. Pavia Sistai. Tiguaat. Saamiata tungaatigut. Saamiata tungaanut. Aamma utaqqisimapput. Linjedommer Paul Olsen nappaaqqavoq. Aap, tassa uani teknikkikkut nipai nikingasorujussuugami tusaallugu oqalunniarnermi akornutaalaaramik B-67 Niels Svane siumungaatsiaq Norsaq Lund Mathiussen B-67 Bistrup. Kisianni tassa T-41 aamma utereerpoq. Tamakkerluni. Tassa T-41-kkormiut qasujaassusertik assorujorujussuaq iluaqutigigaat malunnarpoq. Aatsaannguaq sukkasuumik saassussiigineqaraluarami ingerlaannaveqqinnaannguaq tassa ulorianarunnaartillugu asserpaat. B-67 Johan Bistrup, Norsaq Lund Mathiussen, uniorlugulu. John Louis Broberg, måleriaraluarpoq, qulaatilaannguarlugit. T-41 målspark, Simon Thorleifsen. Simon Thorleifsen, T-41 målmand, ja. Norsaq nangiinnarlugu. Taanna Inuujuk Ostermann. Piaraluarpaa kisianni frisparki B-67-imut. B-67. Titarnerup avatingaatsialaannguanik. Frispark. Soorluuna Johannes Storch imaluunniit. Maasimaqi. Aa, kuku atii paarlaattoortarakkit. Maasimaqi piareersarpoq B-67. Maasimaqi. Titarnerup avataatuinnguanik. Misileriassanerpoq. Maasimaqi! Torrallaavillugu nissilluarlugu aqikkaluarpaa målmandilli Simon Thorleifsenip ajornartorsiutigineq arsaq tigoriarlugu. Iliminik tunisassarsiorpoq. Siumut, siumungaatsiup, qutsiakkut. Qutsiangaatsiartukkut. Aputsiap siulliuffigalugu. Aavia Siegstad. Ostermannimut. Mette Christensen. Ai, frispark. Kiliorfigitippoq, Maasimaqimik. Maasimaqi. Tassa atilik taajuinnavik malinnaaniartarneq ajornartorsiutigilaarparparput soorunami arsaq sukkasoorujussuarmik ingerlaarami Søren Olsvig. Siumungaatsiaq. B-67-ermiut Aputsiap siulliuffigalugu Norsaq Lund Mathiussen. Talerpiata tungaanut tunniuteriaraluakkanik T-41-miut siulliuffigalugu arsaq anisippaat, indkast B-67-imut. Tassa massakkut B-67 T-41-llu nammineerani immikkoortip siullermi minutsit 22 nalunaarutarput malillugu ingerlareerput, sulilu imatut ulorianavissorujussuartorsuarmik suli pisoqaraanni maannamut. Hjørne, B-67. Saassussarfimmi talerpiata tungaatigut ilummut aqitsissapput. Arsaq piareersariarlugu. B-67, hjørne, Johan Bistrup. Qeqqanut kusantamik. Isertingajalluinnaqqinnaarlugu Norsaq Lund Mathiussenip. Niaqummikkaluarpaa. T-41 målspark. Målimiittuusup Simon Thorleifsenip ilani qineriarlugit tunissarsioriarluni. Dommeri eqqissisaavoq. Albert Brandt. Uku imminnut perujuunnerit timersortartorpalaanngitsumik iliornerit pisariaqanngikkaluit atulertorneqartaramik. Målspark. T-41. Siumut. Aqinnerlulluguli Norsaq Lund Mathiussen. Aamma sakkortunaarlugu. Sakkortunaarlugu. Målmand Simon Thorleifsen. Malik Juul. Tigutitsiaraluarpoq. Ajappa. Jannili arsaq ingerlaannarpoq. T-41. Saamiata tungaanut. Uani qanoq pisoqarnerpoq. Uani naluara arriillisillugu takusinnaanerlutigu sioqquteriarunaramiuk aqitseriarnerani. Aamma eqqoriarunanngikkaluarpaa. Kisianni tassa Angumeritinnermini aamma toqqitittoorpasippoq aappaa. Aap, unillatsiarput. Malik Juul arnilisimagunarami. T-41-mioq kinarsiunerpoq. Tassa taamani uninnermik kinguneqartumik annertoqarnerani massakkut aneqqaarallartarneq atuuppoq. B-67, Malik Juul, allagartamik sungaartumik nittaavigineqarpoq. Tassalu Jaakunnguaq Larsen attaannguaq passunneqarpoq anillatsiarneq-tinneqarlunilu. Frispark T-41-mut. Siumut. Saamiata tungaanut iluatsinnaguli B-67 siulliuffigalugu. Tunisassarsiorpoq Maasi Maqi. John Ludvigimut, John Ludvig utertillugu Aputsiarpik, Aputsiap talerpiata tungaanut Niels Svane, Nielsip utertillugu Aputsiamut. Uterteqqillugu naamik, aap, Niels Svane. B-67 suli arsaq tigummivaa, qeqqata tungaanut tuniseriaraluarpoq iluatsinnaguli, John Ludvig siulliuffigalugu. T-41 tigoqqippaat. B-67. John Ludvig aamma tassa akersuullaqqittorsuugami. Qasuttuilluni sukataartarami. Assut tamanna iluaqutigisarpaa. B-67-ip arsaq tigoqqippaa, T-41 siumut peeraluaraa. Arsarli anivoq. Indkast T-41-mut. Maasi Maqip siumut inisseriaraluakkani iluatsinngitsoorpaa. Inuujuk. Ostermann Søholm ilummut naloriutsissaaq. Tunisassarsiorpoq siumukanneq. Iliminut. B-67-imiulli siulliuffigalugu. Aputsiarpik. Måliminnut Looqi Svane. Looqip eqqissivilluni. Arsaq tigusinnaannginnamiuk. Tunisassarsiorpoq. Siumukanneq talerpiata tungaanut. B-67-ip iluatsippallaarnagu aamma. Tassa malunnarpoq B-67 iluatsitsineq ajuleqqasoq. Saamiata tungaanut Malik Christensenip ajunngivissumik tunniukkaluarpaa saamiata tungaanut Johannes Stockimut. Arsaq animmat T-41 ilummut miloriussissooq. Saamiata tungaatigut qeqqata tungaanut. Arsaq anivoq, indkast B-67. Talerpiata tungaaniit. Tassa T-41 akersuulluarpoq. Unitsitseqattaaginnavippoq, saassussaqattaaraluarpoq, B-67-ermiut unitseqattaarpaat. Niels Svane siumut. Iliminut. Arsaq anivoq, indkast. T-41-miut tunuttoq. B-67-ermiut Nick Petersenip aportooraluarpaa. Kia indkast, B-67, Niels Svane, siumut. John Ludvig. Assersorneqarluni, talerpiata tungaatigut. Indkast, B-67. Ilummut miloriussissooq Niels Svane. Nielsi takisuukasimmik miloriussisarami. Ilummut qeqqata tungaanut. Qutsiakkut. Kia siulliuffigissanerpaa. Arsaq anivoq, målspark. T-41-miut assut assersuilluarput kinguarsimasui. Ilaatigut mikinerulaartaraluarlutik. Simon Thorleifsen, T-41 målmandiata siumut. Qeqqata tungaanut. Norsaq Lund. Iluatsinnagu. Tigoqqippaat B-67-ip. Norsaq. Offside. Linjedommer nappaaqqavoq. Utaqqisimapput B-67-ikkut. Linjedommer Nikolaj Hallmann malinnaalluarpoq. Tassa massakkumut halv time sinilaannguarlugu nalunaaqutaq malillugu ingerlareerpoq, kisianni oqarsinnaagunanngilagut massakkumut ulorianavissortorujussuarmik suli periartoqarsimasoq, tassa qeqqani ajunngaaniuterusaaginnavinneq massakkut takussaavoq. Aamma ukua immaqa T-41-kkut nutaatut oqaatigineqarsinnaagaluarlutik ajunngivissumik qeqqani ingerlaannaq unitsitseriartarneq taanna ingerlakkaat malunnartorujorujussuuvoq, aammalu B-67-ip saassussiniartarnermini soorlu imminut upperivallaanngitsutut isikkulimmik massakkut takusinnaasarput malillugu tassa ingerlapput. Mianersorujussuarneq una immaqa oqaatigineqarsinnaagunarpoq aamma målerfigitinnaveersaarneq, siulliulluni målerfigitinnginnissaq, soorluli pingaarnertut eqqarsaatinni pigalugu arsaannik massakkumut ingerlasoq. Qularnanngilaq massakkut halv time sinilaannguarlugu ingerlareermat aammalu suli minutserpaalussuit ingerlasussaammata ajunngaaniarneq siunertaralugu allannguineq ingerlatilerneqassasoq. Uani arsaq pilinngornerani T-41-miut aammalu B-67-iminngaanneersoq Malik Juul. Malik annitsiarpoq. Massakkullu anisimaallu. Kuku. T-41 ulorianavissumik appakaatingajavippoq. Peter Knudsen anguteerannguugaluarluni aamma tasinnissani tamakkiivillugu tasinnermigut arsaq annaappaa. Indkast T-41 ilumut siumukanneq. Uani arsaannermi immaqa aamma ilanngullugu oqaatigilaarsinnaavarput tassa Kalaallit Nunaanni arsaattarkat timersoqatigiit kattuffianinngaanniit massakkut nakussassaatinik akiuiniarnermut siunertaqarluni massakkut holdit tamarmik misissuiffigineqartassasut uani unammersuarnermi aamma oqaatigineqarpoq. Taanna kattuffiup, timersoqatigiiffiit kattuffiat nammineq aaqqissuuttaminik ingerlakkaa paasinarpoq, tassami nakussassaatit ilaalu ilanngullugit nalinginnat atunnginneqarnissaanik siunertalimmik taanna suliaqarnerusoq paasitinneqarpugut. Inerteqqutaasut ilaalu ilanngullugit soorunami atorneqartussaanngimmata. Indkast B-67, Johannes Sigurdsen, ilummut. Qeqqata tungaanut. Arsaq pilerngullugu Aputsiarpik, John Ludvig, Johannes, qeqqata tungaanut, tunisaqaranili. Arsaq anivoq, målspark. John Ludvig ajunngivissumik aallariartoq, immaqa taanna isiginerusimasuuguniuk, immaqa iluatsinnerulaarnerusimasinnaagaluarpoq. Suu. Qeqqata tungaanut tuniseriapallannermik Johannesi. Simon Thorleifsen, T-41 målmandiata. Siumut. Qeqqata tungaanut. Iluatsippallaarnagu massakkut B-67 periarfissarsiorpoq. Iluatsippallaarnaguli kiumukanneq Niels Svane. Nielsikkut arsaq pilinngorpaat, frispark. T-41-mut. Mikkel Ostermann. Akeqqani tuniinnarlugu Mikkel Ostermannip aqinnerlukkamiuk. Johan Bisgaard, talerpiata tungaatigut. Qeqqata tungaanut. Iluatsinngilaarluguli T-41-miut siulliuffigalugu. Arsaq peeraat John Ludvigip siulliuffigaa aamma T-41-miut siulliuffigalugu. Arsaq anivoq. Indkast B-67-imut. Tassa B-67-ikkut målerniartut kataartupilussuupput, iluatsinneq ajuleqqaannuippaat. T-41-miut assersuilluarnermik. Tassa B-67 immaqa aallartinnerliortutut oqaatigineqarsinnaasumik aallarteriarluni massakkut malunnarpoq siuariartorusaarnerat, saassussiniarnerulernerat. Taannalu T-41 soorunami kinguarterfigisariaqanngikkaluarpaa aamma ajunngivissumik aallartinnikuugami. Jep. T-41 qeqqata tungaanut. Pavia Siegstad. Søren Olsvig avammut. B-67. Talerpiata tungaatigut saassussiniartoq unitsinneqarpoq T-41-miit, indkast B-67-imut. Niels Svane. Siumut. Iluatsinnaguli. T-41 målimiittuata eqqissilluni tigoriarlugu. Siumut. Saamiata tungaanut. Aamma iluatsinnagu. Nielsip qeqqata tungaanut. Norsaq tuneriaraluarpaa, målmandilli ajornartorsiutiginagu arsaq tigoriarlugu. Iliminik tunisassarsioriarluni siumut qutsiakkut. Saamiata kanniatigut. Arsaq pilernerani Nielsip siulliuffigalugu. Aputsiaq. Peter Knudsen. Aputsiamut. Paarlaattuulaartaratsigit. Tassa taanna tupinnanngilaq atorparujorujussuit eqqaamaniagassaagamik aammalu normui illuanut saakkaangata takusinnaajunnaartaratsigit naatsumik immaqa normoqartitertuugut taanna ajornannginnerusumik atinut taaguisinnaaneq pisinnaagaluarpoq taanna ajuusaarnartorujussuuvoq kisianni sapinngisannguarpoq tamaat atii soorunami taaniartassuagut aamma paarlaattoortarsinnaavagut. T-41 indkasti, minutsit 36 sinnilaarlugit ingerlareersut immikkoortoq siullermi. Saamiata tungaatigut. John Louis siulliuffigalugu arsaq anisippaa, indkast Mikkel T-41-mut. Ostermann. Mikkel Ostermann. Ilummut. Aputsiaq Pikkip torrallavillugu niaqquminik målimiittuminnut Looqi Svanemut tunniuppaa, Looqillu miloriutiinnarlugu siumut. Taanna tunummut isiginagu periarneq inuttut immaqa ilisarisimanermut ukiorpaalunni arsaqatigiissimanermut taanna tunngaveqannguatsiarpoq. Suu. Johannes Sigurdsen tunisassaaruppoq. Norsap arsaq angumerissanerpaa, angumerivaa. Angumerivaa. Arsaq anisimavoq, linjedommer Nikolaj Hallmann malinnaavoq, målspark. Tassalu timersortartorpalaanngitsumik iliornera ungavigalugu dommerip Albert Brandtip Norsaq Lund Mathiussen allagartamik sungaartumik nittaavigaa. Tassa tamakku pisariaqanngitsut unammersuarnerup nalaani pinngitsoorniagassaapput. Arlaatigut akisuumik kinguneqariataarsinnaammata. Simon Thorleifsen. Simon Thorleifsen. Siumut. Talerpiata tungaanut. B-67-ermiut siulliuffigalugu. Norsaq Lund. Aqinnerlullugu T-41-miut tiguaat. Saamiata tungaatigut. Mikkel Ostermann. Qeqqanooriaraluarpaa. Arsaq anivoq. Angumeringajalluinnaqqinnaarpaa. Indkast. Nå, indkast. B-67-imut. Anereersimavoq. Nielsip Maasi Maqimut, Maasip utertillugu Nielsimut, Nielsi tunisassarsiorluni kingumukanneq, Aputsiaq Bech, Aputsiap qeqqata tungaanut, Petermut, Peter John Ludvig Johannes Sigurdsenimut, Johannes Peter Knudsenimut, Peter arsaq ingerlatilaariarlugu John Ludvig, John Ludvig Johannesimut, Johannes Petermut, Peter tunisassarsioriarluni takinaalaaraluarlugu. Aamma siorartalingaatsiarlugu aqinnerlukkaluarpaa. Aqinnerluppaa. Aputsiap eqqissivilluni aasiit niaqquminik målimiittuminnut tunniuppaa. B-67 saassussiniaraluarpoq, T-41-miut anisippaat, indkast B-67-imut. Johannes Sigurdsen ilummut miloriussissooq. Tunisassarsioriarluni siumukanneq John Louis Broberg. Tuneriaraluarlugu T-41-miut siulliuffigalugu anisippaat, indkast B-67-imut. Søren Olsvig niaqqummillugu angumeralugu avammoorpaa. Johannes Sigurdsen ilummut miloriussissooq. Arsaq tammissartilaariarlugu. Takilaartorsuarmut qeqqata tungaanut. B-67. B-67 nummer 7. Isertitsisoorlu Malik Juul. Aamaalilluni. Minutsit 41 ingerlareertullu B-67 1-0-imik siuarpoq. Målertoralugu Malik Juul. T-41 uani isiginnaannginnatallattoornini pisarinnissutigivaa, assersimasinnaagaluarpaat. Tassa T-41-miut isiginnaannginnartuulaarnertik akisunaarpaat. Suu. Suli kisianni periarfissaqarpoq. Arsaanni ingerlavoq. Tassalu muminnissamut minutsit sisamaannanngortut B-67 ataasereerluni siuarpoq. Malik Juul isertitsisoralugu. Inuujuk. B-67-ip arsaattuata Johan Sigurdsenip asserlualaavillugu T-41 tigoqqippaat, talerpiata tungaatigut. Inuujuk. Inuujuk Ostermann Søholm. Siumukanneq. B-67-ip qeqqata tungaanut toqqiinnavilluguli Maasi Maqi, Peter Knudsen, siumut saamiata tungaanut, John Louis tuneriaraluarpaa iluatsinnaguli, T-41 tigummivaat. Malik Christensen, nerinngittuusallugu. Aputsiap arsaq ingerlatiinnarpaa målimiittuminnut. Looqip Nielsimut, Niels utertillugu Aputsiamut. Aputsiap Maasimut. Maasi Peter Knudsenimut. Tunisassarsioriarluni qeqqata tungaanut uterteqqillugu. Uani ulorianaqqinnaamik pipput. Paul Tuma Kuku. Pavia Siegstad kingumulaannguaq, Muus Austermann. John Louis sukkasuukasiugami. Arsamik assigisaqattaarluni siumut arsaaffik tamaat angalaffigivaajaasut takutitsilluaqattaarluni. Johannes Sigurdsen siulliuffigalugu arsaq ingerlavoq. Qeqqata tungaanut tunniullugu. Talerpiata tungaanut Niels Svane. Nielsili arsaartingajalluni torrallallugu arsaq tiguaa. Siumut talerpiata tungaanut. Norsaq Lund tunineqaraluarpoq iluatsinnaguli. T-41-miut tiguaat, indkast B-67-imut. Muminnissamut minutsit marluujunnaartut nalunaaqutaq malillugu. Tassalu B-67 ataaseqarluni siuaqqavoq massakkut. Taava torrallalluinnarlugu ulikaatigingajalluni B-67-iminngaanneersoq målit uniulaalaannguarluni iserteriaraluarpaa. Nick Petersenip torrallangajavillugu målit saneqqutilaannguarlugit. Simon Thorleifsen. Arsaq inisseriarlugu. Siumut tunisassarsiorpoq iliminik. Qeqqata tungaanut. B-67, T-41-lu arsaq paggappaat. Frispark, B-67-imut. Maasi Maqi piareersariarluni. Siumut isimmitsissaaq. Aamma sakkortunaangaatsiarluguli. Takinaalaarlugu målmandi ajornartorsiutiginagu tiguaa, siumullu aqillugu qutsiakkut talerpiata tungaatigut. Peter Knudsen kisimiilluni siumut Johannes Sigurdsen. T-41-miut tiguaat. Assuaruna. Tassa målmandip arsap tammiallanneratigut. Unioraluarpaa Paul Tuma Kukup Peter Knudsen. Alaangajalluinnaqqinnaarpaa. Sukkalaartukasiunerminik. Looqi taama pinianngeruttorluni arsaq uniortoorpaa. Indkast T-41 qeqqata tungaanut. B-67-ip siumut peerpaa. Qeqqata tungaanut. Arsaq animmat T-41 indkast. Tassalu minut 45 massakkut ingerlareerput. Dommerip ilassutaa kisimi amigaataaginnalerpoq aajuna. Nalunaaquttani qiviallakaavaa. T-41-miut periarfissarsiorput. Saamiata tungaatigut. Mikkel Ostermann. Indkast T-41-mut. Mikkel Ostermannip siumut. Iliminut. John Ludvigilli siulliuffigalugu. Kingumukanneq Niels Svanemut, Nielsip iluatsippallaarnagu. Nielsi akersuutillaqqittukasiugami. Kingorna tungaani John Ludvigimut, John Ludvig. Norsaq Lund Mathiussen, John Ludvig. Iliminik tunisassaqanngilaq. T-41-miut assut akersuulluarput. Pavia Siegstadip attaannguaq akersuulluarnermigut tigugaluarpaa. Indkast T-41-mut. Siumut. Siulliuffigineqanngitsoq Nielsip. Siumut iliminut tuniseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Musa Ostermann Søholmip tigugaluarpaa. B-67 siumut aqitsigaluarpoq. Mumik. Malik Juul. Tassalu Mumik, unamminerup immikkoortua siulleq massakkut naammassivoq, tassalu B-67 ataaseraqqalluni siuaqqavoq. Taamaalillutalu unikkallarnitsinni KNR-imut utikaallassinnaavugut. Kattornannguaq aallarteqqissuugut. Tassa massakkut immikkoortuata aappaa B-67-ip T-41 namminerani kattorneralaannguaq aallartittussanngorpoq. Massakkut arsaattut arsaaffimmut isaapput. Tassa B-67 immikkoortup misiullormi ataaseraarluni siuarnikuuvoq. Malik Juul isertitsisoralugu. Tassa mianersortorujussuarmik første halvleg immaqa ingerlanikuusoq oqaatigisinnaavarput aatsaat naajartuaalernerani B-67 annerusumik saassusseqattaalernermini taanna T-41 immaqa assersinnaagaluarlugu assigiinngitsoorneratigut taanna isertitsineq pivoq. Massakkut pissanganassaaq T-41 kinguarnini eqqarsaatigalugu qanoq periuseqarluni arsarneq aallartissaneraa, tassa B-67 misilittagartoorsuuvoq. Taanna siuaqqanertut nalunanngitsumik illersorniartussaallugu. Massakkullu immikkoortup aappaa aallartippoq. B-67-ip siumut tuniseriarluni iluatsinngitsoorpaa, indkast T-41-mut. Ilummut. B-67-imut John Løvip siulliuffigalugu. Iluatsinnagu T-41-miut tiguaat. T-41-miut ingerlaterusaarpaat. Christensen, Mikkel Ostermann. Aammalu Mikkel Ostermann suli saamiata tungaatigut. Qeqqanut. Kusanarluinnartumik qeqqanooraluarpaa målmandilli siulliuffigigamiuk. Søren Olsvig. Talerpiata tungaanut Pavia Siegstad. Malik Christensen aammalu Mikkel Ostermann ingerlatiinnarlugu. Tunisassarsiorpoq. Iluatsinnaguli B-67. Johan Bisgaard, siumut kanneq, Norsaq Lund Mathiussen, uterteqqillugu. Assertippulli, suli ingerlappaat, B-67-ip, siumut, saamiata tungaanut. Malik Juul, appakaappoq. Arsarli målmandip asserluarlugu anisippaa. Hjørnespark B-67-imut. Tassa anoraannguarpugut, pissanganarpoq anoraa sakkortusissanersoq. Massakkut B-67 oqqummut arsarput, anoraa sakkortuallaanngikkaluarpoq. Immaqa arsarnermut sunniuteqarpallaarunanngikkaluarpoq suialaalaarnerat annikitsuaraannaagami. Soo. Qeqqanoorissorlu, qeqqanut aqitsissooq Maasi Maqi, B-67. Arsaq pilernguppaat. Pilernguppaat. Tassa arsartut talitit siaartaannginnalertaramik dommeriluunniit sigganngitsoq aamma taanna ajoqutaalluarsinnaavoq. Dommeri naalagaavoq aamma soorunami sinaaniittoqarpoq dommereqataanik, taamaammat suli siggartoqanngitsoq talinik siaartaarisarneq ajutoorutaasinnaalluarpoq. Akersuunneq dommeri siggarnissaanut taanna ingerlasussaavoq aamma pingaarutilerujussuuvoq. Målmandi Simon Thorleifsen tassani attoqqillanneqarsimammat soorunami tassani attoqqusaanngimmat massakkut T-41 frisparkertussaassooq. Arsaq pilerngunnerani T-41 målmandia arlaatigut attorneqarami massakkut B-67-ip tigoqqippaat. Maasi Maqip kiumukanneq Peter Knudsen utertillugu Maasimut. Maasip Aputsiamut. Aputsiap Nielsimut. Nielsi uterteqqillugu Aputsiamut. Uterteqqillugu Nielsimut, talerpiata tungaatigut. Siumukanneq. Siumut Johan Bisgaard. Iluatsinnaguli T-41-miut tigugaluaraat. Nielsip siulliuffigalugu niaqummippaa. Aputsiamut. Johannes. Maasimut, toqqatserpunga Maasi Maqi. Johan Bisgaard. Talerpiata tungaatigut saassussiniartoq akimmisinneqarpoq, målspark T-41-mut. Målimiittuusup Simon Thorleifsenip arsaq inisseriarlugu siumut iliminik tunisassarsioriarluni arsaq aqippaa qeqqata tungaanut. Maasimaqi iluatsinnaguli. Maasimaqip John Ludvig iluatsinnagu T-41-miut tiguaat. Pavia Sistai. Salerittartuttukasiugami. Ian tassa aamma B-67 sukkunitsissinnaanerlunga aamma nalunnginnamiuk kisianni tigoqqippaa Pavia Sistai. Tassa arsaq pilernguppaat. Aputsiap aamma iluatsinnagu T-41-miunut tunniutiinnarlugu. Johannes Peter Knudsen. T-41-miut tiguaat. Johannes Sigurdsenip Norsaq Lund Mathiussenimut saamiata tungaanut Malik Juul arsaq T-41-miut anisimmassuk hjørnissapput B-67-ermiut. Maasimaqi piareersarsinnaarluni qeqqanoorissoq. Qeqqanut. T-41-miut siulliuffigigaluaraat. Johan Bistrup. Bistrup. Bistrup utoqqatserpunga, Johan Bistrupip. Qeqqanooraluarpaa. Iluatsinnaguli T-41 målmandiata Simon Thorleifsenip siumut. Qutsiakkut qeqqata tungaanut. Arsaq pilernguppaat. Frispark B-67-imut. Nick Petersen ajanneqarami. B-67 frispark. Maasimaqi. Siumut. Målillu qulaallugit arsaq anisippaa. Målspark T-41-mut. T-41 målsparkilerpoq. Simon Thorleifsen. Ilaanni qineriarluni siumut qeqqata tungaanut. Kia siulliuffigissanerpaa? B-67-ermiut. Arsarli aqinnerlukkaluarpaa T-41-miut ilaata. Mikkel Ostermannip siumuungaatsiarniarunartorlugu aqinnerluallallugu kingumoortugaluarpaa. B-67 målimiittuata Tooqip iliminik tunisassarsioriarluni Aputsiaq Bjerg kingumut Niels Svane. Naa, utoqqatserpunga, Looqi Svane. Saamiata tungaanut Johannes John Ludvig iluatsinnaguli. Maasimaqip Johannes T-41-miut tigoqqippaat siumut. B-67-illu kinguarsimasuata Peter Knudsenip arsaq anisippaa, indkast T-41. B-67 periarfissarsiulerpoq saassussiniarluni John Ludvig talerpiata tungaanut Johan Bistrup. Bistrup. Bistrup utoqqatserpunga. Arsaq anivoq, hjørne B-67-imut. Tassa Johan Bistrup. Utoqqatserpugut kukkulaartaratta. Neriussuugut isumakkeerfigineqassalluta. B-67 taarsiinialerpoq. Nummer 23 isilerpoq. Jens Klaas Ostergaard iserpoq. Anivorlu Nick Petersen. Qeqqanut. Apuinnarluguli. T-41-miut peerpaat siumut. Indkast B-67-imut, ilummullu miloriussissooq Aputsiaq Piak, naamik, Niels Svane. Nielsip siumukanneq miloriuppaa, kia siulliuffigissanerpaa, Norsaq niaqqummikkaluarpaa, T-41-miulli siulliuffigissanerpaat, aap, siulliuffigivaat. Jens Kleistip siulliuffigigamiuk. Naamik, susoqanngilaq. Frispark T-41-mut. T-41 siumut, qutsiakkut. Unitsinneqarpulli. T-41 tigoqqippaat. B-67-ip. Arsaq sukkasoorujummik ingerlagami ilaatigut inuttaqassanani. Johan Bistrup, Bisgaard, Bistrup. Norsaq Lund Mathiussen. Periarfissarsioriarluni. Kisianni tassa måli qulaatorujorujussuarlugit måleriaraluarpoq. Målspark T-41-mut. Simon Thorleifsen piareersariarluni siumut isimmitsilerpoq. Qeqqata tungaanut John Ludvig siulliuffigaa B-67 Norsaq Lund Mathiussenimut. John Ludvig. Maasip. Norsaq periarfissarsingajavikkaluarpoq. Søren Olsvig angumeralugu B-67 hjørnertittussanngorpaa. Johan Bistrup, B-67-imik hjørnertussanngorpoq. Arsaq inissilluariarlugu. Qeqqanut. Kiumukanningajak, T-41-miut siulliuffigigaat. B-67 tigoqqippaat. Arsaq anivoq. Indkast. Taip anisippaa. B-67-ip. Indkast til B-67-imut. Niels Svane. Ilummut. Arsaq pitunngorpaat. Søren Olsvig. Siumut. Linjedommeri ataterivoq, frispark, T-41-mut. Arsaq sukkasoorujummik ingerlagami malinnaaniarnerput ilaatigut ajornartorsiutigilaartarparput. Uani holdkort triviallattaajutigalugu ingerlagatta. Mikkel Ostermann. T-41-miut saassussiniarlutik periarfissarsiorput. Kingumukanneq. B-67-inik unitsinneqarlutik. Malik Juul saamiata tungaatigut periarfissarsiorpoq. Saamimminik qeqqata tungaanut iluatsinnaguni. Arsarli isiginnaaginnarpaa T-41 kinguarsimasuisa. Malik Tassalu Juul Malik Juul aappassaat B-67-imi isertitsisuuvoq. Tassa T-41 aappassaat taamatut isiginnaaginnartoornertik isumaqarpunga. Målernermut kinguneqartittooraat immaqa oqalunnerulaartuugunik periarnerit sukkanerusumik pisinnaagaluarput tassa ersittumik uggornartumik tassani asseerianngitsoornertik. Ajutoorutigivaat tassalu B-67 muminnermiit minut 15-ingajak qaangiuttullu aappassaat isertitsivoq. Malik Juul aamma aappassaanik isertitsisoralugu. Tassa T-41 kinguaqqallutik aamma kinguaraluttuinnarnertik taanna ajornartorsiutigilersinnaavaat uffa immaqa kinguarterpallaaratik siuarternerulaarnertik taanna sakkugiffissaagulaaraluarlugu. Taannalu B-67-ip atorluarpaa tassa saassussimaaqattaartik. Massakkut aappassaat isertitsigami. Malik Christensen. Siumungaatsiaq B-67 tigoqqippaa. B-67-ermiut tortooramikku. Frispark T-41-mut. Arsaaffiup qeqqata missaaniit. Siumut. Målmandilli Looqi Svanep ajornartorsiutiginagu arsaq tigoriarlugu iliminik nuisassarsiorpoq. Miloriutiinnarlugu. Aputsiamut. Aputsiap siumut. Qeqqata ikannianut. T-41-miut tiguaat. B-67 tigoqqikkaluarpaa. T-41-miut tiguaat. Saamiata tungaanut. Pavia Siegstad, saamiata tungaanut Mikkel Ostermannimut. Mikkel Ostermann saamiatigut, saamiata tungaatigut. Kisianni soorluuna frisparkiussasoq. Malik Juulip Mikkel Ostermann tunuaniit ajappasikkamiuk. Taamaalillutik T-41 saamiata tungaaninngaanniit ilummut frisparkissapput. Malik Christensen. Tassa arsat arsaqqaarnermi ajornartorsiutaanngitsumik aaneqaqattaarsinnartut massakkut arajutsisoorneqaqattaarput. Taanna tassa arsaannermi sukkanerusumik ingerlasinnaanermi taanna iluaqutaasaraluarami arsaannik taarseraannginnavilluni ingerlaneq. Malik Christensen ilummooreerpoq. Kisianni Aputsiaq Piak angutingaatsiarsuugami taanna siulliuffigivaa. Taamaalilluni målsparkertussanngorpoq B-67. Målimiittuusup Looqip arsaq inisseriarlugu iliminut Aputsiamut. Aputsiap uterteqqillugu. B-67 maannamut arsarnermini taanna atortorujussuuaa nammineq kingorna tungaani arsaq ingerlaarterusaaleraangamikku målmandertik ilaaterujuinnavittarlugu. Taamaalillutik akeqqatik siuarsarujoortarpaat immaqa sukkanerusumik tassanngaanniit saassussisinnaanissaminnik aamma iluaqutigeriarsinnaasarlugu. B-67 målimiittuup Looqip arsaq aariarlugu tigullugu tunisassarsiorpoq. Siumut qeqqata tungaanut. Norsap Aputsiamut. Naamik, Mads Maqimut. Mads Maqip saamiata tungaanut. John Ludvig qeqqata ikannianut. Aputsiap arsaq iluatsinngikkaa. Arsaq tammissarnerani. T-41 Johannes Stock. Johannes Stockip. Aamma takinaalaartoorlugu Paul Tuumak Kuku. Tunigaluarpaa takinaalaartooramiuk. Ullumi ammaanersiornerup kingorna arsaqqaarneq siulleq inungasaarnerujussuugaluarami aamma taanna tupinnartuugunanngilaq nunaqqatimik arsaanneranni. Soorunami amerlanerit isiginnaarusussimassapput kisianni aamma sulinerup nalaaniikkami suli immaqa inoqarnerusinnaasimasinnaagaluarpoq suliffiup nalinginnaasup avataaniikkaluarpat massakkut isiginnaartoqarujussuartutut oqaatigineqarsinnaanngilaq immaqa isiginnaartut soorunami illersugassat amigaatigigamik taamarsuunngilaq suli kisianni ulluni sivitsoriartuinerani nalunanngilaq illoqarfimmi eqqaamiugut aamma tikillattaalersinnaanissaat aamma taamaattoqareerpasikkami. T-41-miut attortoramikku, B-67 frisparkissooq. Jaakunnguaq Larsenip arsaq tammiallannerani attortoorpaa. T-41 paarlaalerpoq. Nummer 9 anivoq. Taava iserluni Aqqa Nuka, una Bjørn Reimer. Tassa atii tamaasa taajortaratsigit takisoorujussuarmik ilaanni taasisinnaasarpugut immaqa taajuutaanna naluneqanngikkaluartut kinguliat ilanngussuuttaratsigit. Taamaammat ilaanni takinaalaartarpugut. John Louis. Mads Maqilu arlaatta soorlu toqqaannartinnialeraa John Louis. Aamma Norsaq Lund Mathiussenip iserteriaraluaraa aamma Søren Olsvig Madsen aamma angumerivaa. B-67. Niels Svane ilummoorpaa. John Louis pisarnermisungaasiit akersuulluarluni. Iliminut Johan tunivaa. Inuujuk Ostermann Søholm tassani akersuulluaqaaq. Arsaq qaneqqimmat indkast T-41-mut. Talerpiata tungaatigut siumukanneq. Aputsiap talerpiata tungaanut Niels Svanemut, Nielsip ingerlatilaariarlugu tunisassarsiorpoq, siumukanneq Norsaq Lund Mathiussen. Uterteqqillugu Nielsimut, Niels iluatsinngitsooraa, T-41-miut tiguaat, Norsaq siulliuffigalugu. Frispark, B-67-imut. Tassa pisariaqanngitsumik dommerimut naammagittaalliortarneq ullumikkut arlalissaa takulerparput mianersoqqussummik aamma tunisinermut kinguneqartoq kisianni aamma taanna isumaqarnarpoq dommerit ilaatigut oqaloqatigiinneruneq aamma pigisariaqaraluarpaat maani taakkua mianersoqqussutit annersitsinermut kinguneqanngitsut kisianni oqaasiinnakku naammagittaalliornerit oqaloqatigiinnikkut immaqa pinngitsoortissinnaagaluarpaat taamaalilluni aamma arsaanneq nuannersumik ingerlaannartumik qulakkeerneqarsinnaagaluarami. Nielsip. Dommerip sikkernissaa utaqqiinnarpaa. Siumut. Saamiata tungikannianut. Johannes Sigurdsenilli. Niaqquminiaq arsaq anisimmagu. Målspark T-41-mut. Minutsit 23 sinnilaarlugit ingerlareersut B-67 2-0-imik siuaqqapput. Målspark T-41. Arsarli aqilluarnagu. Paul Tuma. Arsaq anivoq. Indkast T-41-mut. Mikkel Ostermann, ilummooreerpoq. Aputsiap siumut. Norsaq Lund Mathiussen, periarfissarsingaajakkaluarpoq. John Ludvig. Maasimut. Maasi kingumukanneq Aputsiamut. Aputsiap qissilluni. Saamiata tungaanut Petermut. Peter tunisissarsiorpoq siumut. Johan. T-41-miulli assorpaat. T-41-miut saassussilerput. Malik Christensen. Kisianni aamma. Johan Bistrup. Kingumukanneq. Boldi makuku. Torrallavillugu arpatassikkaluarpaa Aputsialli ajornartorsiutiginagu arsaq tigummiuk. Nielsimut, Niels iluatsinnagu. John Ludvig, siulliuvoq, Norsaq Lund, John Ludvig. Malik Juul. Malik appakaatingajakkaluarpoq. Indkast B-67-imut. Tassa T-41 massakkut siuarniarnertik ajornartorsiutigilaartorujussuuvoq, tassa arsaq massakkut illuata tungaaniit tiguinnaraallu ingerlaannavittumik. Tikittaramikku, assertaramikkit. T-41 kingumut paarlaaqqilerpoq. Nummer 13 aniartorpoq. Pavia Siegstad paarlatsilerpoq, isissoorlu Aqqalu Sandgreen. Tassa ukua T-41 inuuviit qivialaarlugit malunnarput inuusukaarparparparpassuusut, tassa inuusuttorujussuupput aamma ingerlaqqinnissaat neriunartorujussuupput. John Ludvig misiliigaluarpoq iluatsinnaguli. Aputsiaq siulliuffigalugu Nielsimut, Nielsilli iluatsinngitsoorpaa, indkast T-41-mut. Siumukanneq iluatsinngilaat. Tassa tunuaniit soorluuna arlaatigut attorsimagaa. Ajatallannguatsiarunaaramiuk. Musa Ostermann Søholm. Aava. Siumut. Christensenip siumut. Maasip Nielsimut. Nielsikkut T-41-miullu arsaq pilanngukkamikku. T-41-miut iluatsinnagu Aputsiap. John Ludvig Malimmut. Maliu Norsamut. Norsaq naanaarlugu. Iluatsingajavikkaluarpaat B-67-ip. T-41-miut siumut. Nielsip asserlualaavippaa. Arsaq pilernguppaat. Dommeri sikkanngilaq. Saamiata tungaatigut T-41 saassussivoq. Boldi makuku. Ajuna. Ei, målmandilli Looqi Svanep arsaq ajornartorsiutiginagu. Aqqalu Sandgreenip iluatsingajaqqeqqinnaarluinnarpaa. Imaappoq T-41 massakkut saassussinermini aatsaat taama ulorianartigisumik saassussisut isertingajalluinnaqqinnaarlugu. Niels iluatsippallaarnagu Norsalli siulliuffigaa. Teqqillugu Nielsimut. Nielsip Norsamut. Norsaq appakaanniaraluartoq. Asserneqarami frispark B-67-imut. Talerpiata tungaaniit. Aamma B-67 massakkut taarsiinialersimavoq. Nummer 9, John Ludvig Broberg anilerpoq. Isertussaassallunilu 21. Niklas Thorleifsen iserpoq. Niklas inuusuttunnguuvoq. Pissanganarpoq. Niels Svane siumut. Saamiata tunniunnianut. T-41 Mølst siulliuffigalugu. B-67 tigoqqippaat. Målmandi akunnattuutsiaraluarluni arsaq tiguaa. Iliminut. Boltiumakuku. Siumut tassa aqinnerluallattaramik immaqa sioqqat aqilaarnerani aamma arsaaffik sukkasoorujussuarmik uggornartumik suliarineqarnikuugami piffissaq kingullerpaaq aatsaat atortallallu tikinnikuugamik taamaammat immaqa sivisunerujussuarmik manissarneqarsimasuuguni siorai massakkut qaavanittut qalivallaarsimassanngikkaluarpoq kisianni tassa takusinnaavarput kusanartorsuuvoq qanga. Taama kusanartigisimanerami Qasigiannguit arsaaffiat ajorinnangassaanngitsutut isikkoqarpoq kisianni uggornarpoq sivisunerusumik manissarneqarsimanngimmat siorai annertunerusumik tutsinneqarsimasinnaagaluarami. Aputsiarpiak siumut saamiata tungaanut. Norsap siulliuffigaa. Tunisassarsiorpoq. Qeqqata tungaanooriaraluarlugu T-41 utoqqigamiuk. B-67 hjørne. Tassa arsarnerup naanissaanut massakkut minut 15 missaat amigaataalernikuupput, B-67-ilu 2-0-imik suli siuaqqavoq. Maasi Maqi qeqqanooriarniarluni piareersarpoq. Qanoq-paa. Akulloqqullugillu arsaq animmat indkast. T-41 attoqillassimagamikku B-67 indkastilerpoq. Niels Svane ilummut. Qutsiakkut. Arsaq ingerlavoq. Saamiata tungaanut. Johannes. Tassalu B-67 pingajussaa isertitsivoq, isertitsivoq. Johannes Sigurdsen. Pingasoraartitsivoq B-67-imut. Minutsit 31 sinnilaarlugit ingerlareertut immikkoortup aappaani B-67 3-0-imik siuarput. T-41-miut aallartilluaruttortik immikkoortup aappaani malunnartumik qasukkariartorput. Tassa taanna malunnarsigami målitigut kinguaqqareertik illersuiniarlutik kinguaraluttuinnarnerat aallaqqaammut taamarsuaq kingusitsigisumik arsannginnerminni ajunngilluinnaqqinnaartumik nalingilluinnarlugit arsaakkaluarput. Målspark B-67-imut. Målimiittuusup Looqip arsaq inisseriarlugu. Iliminik tunisassarsiorpoq. Saamiata tungaanut iluatsippallaarnagu. B-67 siulliuffigalugu tiguaat. Maasi Maqip siumut. Malik Juul. Maliup arsaq siumukanneq iluatsippallaarnaguli T-41 målimiittuata. Siumup siumut. Simon Thorleifsen siumungaatsiaq, boltiumakuku Kuku. Siumut. Tassa kisianni aamma B-67 kinguarsimasui nukittuugamik siumut takkajaamik aqitsiinnarmik soorlu imminut akilersinnaanngitsoq takoreeraluarlugu. Suli taanna ingerlakkamikku immaqa naqqatigut aallarteqqaarnermituulli ingerlallugu puttunniarsarisinnaanertik iluatsinnerusinnaagaluarpaat. Peter Knudsen, siumukanneq Nielsimut, Nielsi tunisassarsioriarluni, takinaarlugu Norsaq tuneriaraluarpaa T-41-miut tiguaat. Talerpiata tungaanut. Arsaq pilernguppaat. Frispark. T-41-mut. Immikkoortoq aappaat minutsit 34 sinnilaarlugit ingerlareertut B-67 3-0-imik siuaqqapput. Nujuk Ostermann Søholm. Siumungaatsialaannguaq. Ai, målmandip tigusinnaagaluarlugu tigoriarnerlorujussuarlugu tassa målinut ingerlaannartut ilaat angumerivaa. Kukkuneq akisunaangaatsiarneqangajappoq. Arsaq kaavikkami. Aamma sannerutaa eqqorlugu. Målippoq. Målspark. Arsaq anivoq. T-41 periarfissanik marloriarluni iluatsitsingajavippoq. Aqqanuka Onderberg Reimerip sannerutaa eqqortoorlugu. Målingajapput. Aarit imaassinnaavoq T-41. Taamaalilluni aamma qiimmaallaatigerujussuara målingajaqattaarnerni tulleriiginnarnik. Malik Christensen. Indkast T-41-mut. Siumukanneq. Arsaq anivoq. Indkast B-67. Niels Svanep. Aputsiamut. Nielsimut. Niels tunisassarsioriarluni. T-41-mut toqqiinnarlugu. Aputsiaq målmandimut, Looqimut. Looqip saamiata tungaanut. Johannesimut. Johannes Petermut. Tassa. Uani frispark. B-67-imut. Jensi sakatserujussuarami. Taamaalilluni B-67 frisparkissooq. Siumut. T-41-miut siulliuffigalugu. Arsaq ingerlatileraluaraat B-67 tigoqqippaat. Norsap arsaq tummartoorpaa. B-67 suli ingerlatsivoq. Johan. Indkast B-67. Nielsip kingumukanneq. Maasimut utertillugu Nielsimut. Nielsip qeqqata tungaanut. Målmandilli ajornartorsiutinagu tigugamiuk siumut arpalersoriarluni aqippaa. B-67 tigoqqippaa. Ja, T-41 Paul Tuumakuku. Kisianni tassa T-41 iluatsitsiniarnini ajornartorsiutigingaatsialerpaa arsarnerup naajartornerani siuarniarnini assut ajornartorsiutigivaa. B-67. Siumukanneq. Arsaq anivoq. Indkast. T-41-mut. T-41 paarlaalerpoq. Anilerpoq nummer 15. Jaakunnguaq Larsen. Misissoorlu nummer 19. Pingajuat Christensen. Tassa arsarnerup naammassinissaanut nalunaarutarput malillugu minutsit arfinillit missaannaat amigaataapput massakkut, tassalu B-67 pingasoqaqqavoq. T-41 målinngitsoq suli. T-41 periarfissarsiorpoq. Norsalli arsaq tigugaluaraa, T-41 tigoqqippaat. Aamma iluatsinnagu. T-41 assorujorujussuaq tunniussiniartarnini piffissami uani kingullermi ajornartorsiutigaa takusinnaavarput. Johan. Musa, arsaq Musa. Iluatsinnagu. Boldi uuma Kuku. B-67 tiguaat, Nielsip. Iliminut. Siumukanneq Johan Bistrup. Talerpiata tungaatigut. Tunisassarsiorpoq iliminik. Qeqqata tungaanut. Arsaq pilernguppaat. Linjedommer nappaaqqavoq. Frispark T-41-mut. Minut tallimat. Unamminermi uani amigaataapput. B-67 periarfissarsioqqippoq. Norsalli iluatsippallaarnagu T-41-miut toqqivaa. Indkast B-67-imut. Kingumut Niels Svane. Ilummut miloriussissooq. Qeqqata tungaanut. Norsap ajatsiaramiuk. Joo. Tunuaniit frispark T-41-mut. Minutsit 41 ingerlareerput, B-67 3-0-imik siuaqqavoq. Aputsiap. Maasimut. Maasi illoqittaalaariarluni. Niklasimut, Niklasip. Juamut, Johan talerpiata tungaatigut ingerlatsivoq. Illoqittaariarluni qeqqata tungaanut. Iluatsingajavikkaluarpaat T-41-miut tiguaat. Saamiata tungaanut. Mikkel Ostermann. Indkast B-67-imut. B-67, T-41 aamma paarlaanialerpoq. Malik. Nummer 8-anilerpoq. Musa Ostermann Søholm paarlatsippoq Malik Christensenimit. T-41-miut periarfissarsiorput saassussiniarlutik. Kingumukanneq. Angutitsiaq Christensen. Nip. Suli. Norsaq. Arsaq ingerlavoq. Pattooqatigingajavikkaluarput. Oqatigilluanngitsoortik. Frispark B-67-imut. Titarnerup avatinnguani. Minutsit 43 sinnilaarlugit ingerlareertullu. Maasimaqi piareersarpoq. Dommerip sikkarnissaa utaqqiinnarpaa. Misigissanerpaa. Aarimmi. Arsarli anivoq. Målspark T-41-mut. Siumut. Iliminik tunisaqarani B-67 tigoqqippaa. Mikkel Ostermann. Indkast B-67-imut. Anivoq. Norsaq Lund. Maasi Maqip iluatsinnaguli. T-41-miut tiguaat. Arsaq. Arsarneq unikkallarpoq. Tassalu arsarnerup. Massakkut minutsit qaangiupput, dommerip ilassutaa kisimi amigaataaginnalerpoq. Aqqalu Sandgrenilu T-41-meersoq nittaavigineqarpoq. B-67 periarfissarsiorpoq. Qeqqata ikannianut. Linjedommeri nappaaqqagaluarpoq. B-67 utaqqisoqaraluarami T-41 periarfissarsiorpoq saassussiniarluni. Aqqalu. Malik Christensenip iluatsinngitsoorlugu. Aputsiap asserlualaavillugu. Naallerneqaramili frispark B-67-imut. Tassa dommerip ilassutaa kisimik apeqqutaalerput minutsit qassiussanersut. Uneqattaalaarnerit pissutaallutik. Niels Svane, Niels Svanemut. Aamma uterteqqillugu. Siumungaatsiaq. Aputsiap siulliuffigalugu arsaq tiguaa, siumut ingerlavoq. Ilimi tunisassaqanngilaq. Aputsiap suli arsaq tigoriarlugu. Tassalu arsarneq ullumikkut nammineq aappaa T-41 B-67-illu nammineq naammassivoq, tassanilu B-67 pingasoraarluni ajugaavoq T-41 målinngitsoq. Tullinnguuttut tassaapput Malamuk Uummannaminngaanniit kiisalu G-44 Qeqertarsuarminngaanniit, taakkua aallarteqqilerpata maanngaanniit aallakaatitsineq nangeqqinneqartussaavoq, massakkut unikaallalaarupugut.